Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi Rakho la ghor te ahi kena ase. To aji to tahan kenika buhi ase. Rakho, tai laga didi la bacha ekta, aro dada laga bacha tinta, tahan ekila te buhi ase. To bacha khan koa nishina charta ase, etu karne tahan karne olop stuffs loi kena ahishe. To let's go, tai laga ghor kenika buhi ase apni khan ke dikhai dibo. Hello. Bhal na? I brought stuff for you. Okay. So what's your name? Tingrili. Tingrili. What's your name? Anchila. Oh, very good. And how about you? Olenso. Bhal na? Aji ahishe. Apni ke log pabole. So guys, koa nishina aji aru Rakho la ghor te ahishe, aru tai la family khan ke log pabole ahishe. Etia tai laga didi laga bacha aru dada laga bacha khan tahan sob ekila te buhi, tahan kila buhi ghor te to. To aji tahan ki ki kure koina ami khan bi janishe, studies kure bacha khan to, ena kuri kena Rakho ke tahan pra sai ase koi kena ami khan dui janibo parishe. Bishi bhag tu kun pra cook kuri diye? Moi la nephew duita thaka, etu. Duita? Hoi. Acha. Athengri aro Olun tai jun prai bishi bhag kuri thake. Apni pra cook kure? Hoi, hoi. Acha, to apni bhat bi pokabole jane? Hoi. Sabji bi pokabo jane? Hoi. Acha, acha. To kun pra bazar khan kure jai kena? Olun moi jun. Olun duijon? Olun ekta mota gumai thaka to? Nai, nai, etu olo. Etu? Apni duijon bazar kuri jai na? Hoi. Acha, to ghor khan kun sapha kure? Moi jun he kure. Apni duijon he kure na? Hoi. To very good. Apni duijon to apni laga uncle ke na bhal para sai ase. Etia uncle to tai olop dukh pai kena ase na? Hoi. To apni duijon iman bacha hoile bi, guys, iman bacha hoile iman responsibility ekta loi kena enika bacha time te para enika kuri kena sai ase. I am very hopeful that etu bacha khan toh bishi bhal olabo in the days to come, in the future hoile bi. Toh bishi obedient bacha khan ase, ami dikhibo pari ase, aro bishi responsible bacha ekta enika thaka laga ami khan dikhibo pari ase. Koa nishina apni class kiman ase? Seven. Seven na? Aro ki school te? Holy Child. Holy Child? Hoi. Aro apni toh? Moi bi class seven te ase. Class seven te? Aro ki school? Holy Child School. Holy Child. And how about you? Class two. Class two? Aro ki school? Holy Child. Holy Child. So everyone is studying in Holy Child School, na? Very good. To Rakho. Yes. Apni kiba ekta koi dibole mon ase aji? Aya, moi kobole tu bishi ase hoile bi ene apni khan ke so far koa nishina iman ami ke with good intention apni khan ena genuinely care kurina help kuribole apni la channel loi kena highlight kurina aro apni la viewers khan, donors khan para so far bishi morom kurina ahishe, etu para bishi thanks dibole mon ase aro Isor ke bishi thanks dibole mon ase. Etu ase. Rakho, apni khan toh nijor la ghor te buhi ase na rent te buhi ase? Moi khan toh rent te ase, koa nishina ami khan la ghor malik etu ama toh bishi morom kure ami khan ke, aro ami ke bishi morom kuri thake. Toh ami toh koa nishina washroom khan nohole bi ki ki khan etu khan bi attach na thaki bole olop dukh na thakishe. Etu para bishi morom kurina pani khan hoile bi tai khan direct fit kurina ami khan ke diye. Aro ena kurina washroom khan bi ghor attach kurina thakia para ami khan ke morom kurina father bi ene nam sam bi loi di kena na. Etu manu khan ke bi, manu khan bishi approach kuri thakishe tai khan ke na. I mean, bishi father bi bishi dibo kurina manu khan bishi offer kuri thakishe hoile tai khan ke bi thaki bole na di kena. Aro bacha khan ke ami khan ke morom hobo para ene morom lagi kena ami khan ke ena thaki bole di ase. Etu koi dibo mon ase, ama ghor malik etu ama especially na. Sapna te bi na Isor para bi kotha kurise, tai khan olop khanda khan bi bobol laga, enaka etu ghor te thaki time te, bhabna ena thaka time te, sapna te ahi kena tai khan ke koi dise, ama ke koise. To apni etu bacha chokra ke kote thaki dibole bhabi ase, koina ena sapna, ami ama ke ena koise. To etu ena koina moi ke bi etu, ami prayer center te bohi kena aise, to ami jun ena fellowship loi kena ena prarthana kuribole eki log pa time te ami ke ena share kurina moi bi bishi etu pa Isor morom tu hoi, ami dukh kurina ja, bishi struggle kurina ahi ase hoile bi, you know, unless I go through the sufferings, you know, I may not be able to appreciate the blessings. Etu ase, etu para sufferings aro blessings tu together ekta ase. Etu ekta moi bujibo pari ase. Etu para hoi dukh kurina physically hoile bi, mentally, emotionally, financially, sob te struggle kuri ase hoile bi, Isor la morom tu eta tak bi ami ke nachari kene bishi morom kore through various way na, manu opor te pra bi aro ki ki la rasta te pra ena Isor morom tu ami logote presence ena thakia pra moi Isor ke bishi thanks acknowledge dibo mon ase. To koa nishina aunty ke bi bishi thanks ase, tai la house owner. Tai ke bishi morom kuri kena, tai khan ke bishi morom kuri kena ite house rent te rakhi ase koina ami khan janibo pari ase. Etu kila nohoi kena manu khan ke etu house rent tu manu khan tu they are ready to pay high amount na. Hoile bi tai khan manu khan ke nidi kena rakho khan ke he morom pra tai khan ke very less amount te rakhi ase koina ami khan etu janibo pari ase. To may God bless aunty. Rakho aro apni, apni la nephew khan la opor te, niece la opor te, apni ke modot kura la opor te apni kiba kobole mon ase? Isor ke bishi grateful ase, koa nishina moi la nephews aro niece khan bi actually tai khan thakia pra he ami la assistant nishina bi ekta hoi na ho jaise. To ami ki ki kuribo, ami nijor kuribo napara bi moi tai khan la help loi thake. Aro tai khan tu ama baba khan thik thaki kena ena kurina guidance loi kena ene ki ki phale bi studies phale focus kuri kiba thake. Alag phale tu tai khan eman expose na kuri thake. Hoile bi etia la moi la nephews aro niece khan tu ene tai khan la kismat pra he etu ase na ki ase hoile bi, tai khan kam kuribo la hoile bi ki ki la hoile bi tai khan etia pra bishi young age pra tai khan learn kurina responsibility carry kurina tai khan ami khan ghor la responsibility khan bi tai khan pra he handle kurina ahi ase. To ami hopeful ase, blessings in disguise ekta ase. To etia tai khan dukh pai thakibo hoile bi, future te tai khan nijor ekla kokotit kiba kurina ki ki la situation te face kurile bi tai khan situation tu face handle kuribo paribo koina moi biswas ekta thakina tai khan logote bi appreciate kurina moi etu kobole mon ase etu hoi. Hoi, bishi khushi ase moi. Last time bi moi ahi na thaka tu bacha khan pra ami ke tea, chaha bi banai kena dise, to etu khan bi dikhi kena moi bi bishi mon touch hoise. Tai khan eman smart, eman responsible, ekta chutu age pra tai khan enika kuri kena aha tu bishi mon touch hoi kena aji tai khan la family tai khan kinka thaki ase apni khan ke bi janai dibo koina tu video banai ase. So guys, bishi khushi ase. Ami khan aro ekta khobor paise, ekta didi ekta tai all the way from Chumukedima tai ahi kena ase Rakho ke log pabole. To moi ke contact kurise tai last time. Tai Rakho ke bishi log pabole mon ase koi kena tai bi concern thaki kena Rakho karne tai aji ahi kena ase. To ami khan bi tai ke jai kena olop log pabo. Koa nishina didi bi tai all the way from Chumukedima iman concern, Rakho ke concern dikhai kena tai etia ahi kena ase tai bi aji. To bishi khushi ase didi, apni la concern enka dikhai kena ami khan laga brother Rakho karne aha to. To koa nishina apni Chumukedima para aise koise na? Hoi. Acha, acha. To apni la good name koi dibo. Moi la naam tu Tia ase. Tia na? Hoi. Acha, acha. To ini thaka pra bi nohile jania pra enika eku bhabi kena aha nai, hoile bi ek din ini social media te thaka time te brother Kiwi laga to thik aise to video to Rakho taijon laga to, etu pra moi bi etu puri kena bishi mon bikhai na saise. Are enika humble young man na, like tai to bhal kuribole bishi mon aro eman mukos bhal, eman ki ki bi kuribo mon thake na life te enika laga situation hoise. To ami to mon bishi bikhaise. Mohan dangor ekta dibo naparile bi jai kena ekbar to tai laga story bi hunibo. Aro sob huni kena ek din to ini tai ke bi choto ekta para hoile bi modot kuribo, encourage kuribo. Aro ini I want to have a good time, means peaceful time and ki ini tai ki kuribo mon jai ekbar to tai ke bi like outside te hoile bi loi jai na ki ki khabo kena moi jun birai kena ini like moi imagination to tai bimar pura to tai ghor te bohi ase enika moi bi bhabi ase to. Didi, bhabna bishi bhal apni, bhabna enka bishi dangor bhal, bishi bhabna bhal kuri dia to ami khan la brother Rakho karne bishi concern dikhai kena tai aji Rakho ke log pai kena tai khan tai Rakho ke bi bahar te loi kena jabole ase koina ami khan tu khobor paise. To thank you so much apni la concern enka big heart thaki kena enka dukh pa manu khan ke ahi na aji concern dikhai dia to thank you so much, God bless you. Koa nishina guys, etia ami khan laga donation crowdfunding to etia bi ongoing chuli ase. In few days mohan to etu end kuri dibole ase. To apni khan koa nishina ami khan laga brother Rakho kon pra tai brain tumor tai fight kuri kena jai ase. Apni khan etu laga upor te apni khan financially te hoile bi, choto moto te hoile bi, aru modot dibole mon ase koile toh, morom pra apni khan modot etu QR code te scan kuri kena modot dibo pare, nohoile etu Google Pay number te bi tate bi kuribo pari ase. Etu kila nohoi kena, guys, apni khan prayers te bi aru modot kuri thakibi de koi kena apni khan sob ke janai ase, aru etu video bi morom kuri kena sob manu ke share kuri dibi koi kena etu janai di ase. To aji laga video to imane ase. Till then, take care and stay safe.